Bueno, como no hay sombra acá, me agarraron la factura, las hormigas me agarraron la factura. Ya pude armar la otra, tirarla. Aquella dejó picar, me fijé porque capaz que no tiene más carnada. Me armé un refugio para la sombra ahí con un refugimoto. Refugimoto le digo yo. Usando la moto y una chapa que había tirado ahí, así que para tener sombrita dentro de un rato nomás. Así que bueno, voy a ordenar un poquito esto y ya encarno otra vez.